Sobotni koncert w Starej Kotłowni dostarczył wielu wrażeń. Impreza Andrzejkowa jak zwykle przyciągnęła tłumy. Wszystko za sprawą zespołów Prowizorium, Wyjście Awaryjne oraz beatboxera Albano. Po godzinie 19 na scenie klubu zaprezentował się trzebiński skład Prowizorium. Zespół tworzą wokalistka Aleksandra Ślusarczyk, perkusista Miłosz Wołoch, gitarzyści Szymon Czermak i Kamil Warchoł oraz basista Tymoteusz Dudek. Prowizorium od majowego koncertu w ramach przeglądu zespołów muzycznych Klang uczyniło spory progres. Prowizorium podczas prawie 40-minutowego występu zagrało 10 numerów oraz 1 bis. Tuż po nich na scenie pojawił się Albano, czyli 23-letni beatboxer z Szanowa, Dawid Banasik, który techniką beatboxu zajmuje się od 10 lat. Albano oczarował publiczność swoim występem, zwłaszcza fragmentem z wykorzystaniem harmonijki ustnej. Nie byłoby Andrzejek z Andrzejem bez koncertu rapkorowej grupy Wyjście Awaryjne. Zespół zaprezentował oryginalny sceniczny wizerunek, ortalionowe dresy. Podczas prawie 90 minut grania Wyjście Awaryjne pokazało wszystko, co najlepsze. Były więc numery z wydanej w tym roku epki, ale również covery, w tym utwór Szukam, będący hołdem dla nieistniejącej już szarowskiej formacji Świder Ani. To wykonanie pokazało, że Wyjście Awaryjne jest godnym następcą tego legendarnego rapkorowego składu. Szukam wolności, szukam szczerości, szukam prawdy i prawdą wolności, szukam, a życie łamie mi kości. Nie ma jej kości, jak prawie jednej kości, szukam wolności, szukam szczerości, szukam prawdy i prawdą wolności, szukam, a życie łamie mi kości. Wyjście Awaryjne zaprosiło na koncert gości. Publiczność usłyszała rapera Aliasa, który wraz z Andrzejem Kocotem wykonał freestyle. Na wiolonczeli gościnnie pojawiła się Edyta Matonuk, natomiast w kilku numerach Filip Hajdyła i Wojciech Matuszkiewicz z punkrockowej formacji Pod Prąd. Podczas Andrzejek z Andrzejem nie mogło zabraknąć hymnu Wyjścia Awaryjnego, czyli... Kolejny koncert w Starej Kotłowni 20 stycznia. Wtedy w akustycznym wydaniu zaprezentuje się Sztywny Pal Azji.